lokal. Go ahead, Aldo John. Sara iti sanggunyang panlunsod iti siyudad at Ilawaga ti panakaamendara ti sa mga aprobisyon at ti milestone awards kiti iti senior citizens. Sigun na kini sanggunyang panlunsod member Handilaw dahil ti katsignan na ti panaglaps na iti ina mapulong aldaw no saan pa'y amaala ti may isang awardee kalpasan na ti ina panagkasangay. Inlawlawag na at ti gandat na kitapnon at adda amay payalisto ang maawas na dagiti beneficiaryo isut ga po na nga da iti panakabalbaliw na. Imbatad na, nga paman amay pila ti milestone awards kiri iti senior citizens ket masapol amay ited kadakwadan iti negati na mapulong aldaw. Kinuna na nga da iti nagbalin arigot ti implementasyon na manipod iti City Social Welfare and Development Office. Ket yamanin na sa inyan dorsar da iti kenkwana tapnon maayurnos takpay pay nga graduary so na iti posisyon. Epektibo da ito, no ti panagkasangay ti awardee ket manipod January 2025 apaman kiti gudaway ken kawen 2024 ket saanen maamabilin maipila. Tingin tayo man iti paset ina panagsarita. Yes, dati kami nag-transpire di lasa ka nag-attend iti session nga naibaga kami nga dati no gloves iti 60 days upon your birthday ket haan nga makaawat digiti Senior Citizen 1080 Milestone Award. So hambit nga DJ intention tayo di kwa. Our intention before is dapat mapapaspas iti proseso within that 60 days ka dapat may award iti Milestone Award sa Senior Citizen. DJ mati purpose. So ito amendment tata is once ka naka-file apo diti award iti Milestone Award ti Senior Citizen 60 days kat dapat may awaren apo diti benepisyo ng senior citizen. Iso tayo kabinet. So, nagaramid ka din na policy, sir, na after 60 days ka tango maiteten? Ano ngamin naging clear ngamin kini ni implementation. Agim implement kanya tayo from DSWD, which is I appreciate it also nga in lungalong da kanya tayo tapnon ni inyornos tayo nga once and for all. So DJ ti amendment temet laeng ken effective laws that tayo nga nagdebatean ni tatay is no birthday mo is January 2025 luckily up to present is ma-accommodate pa lang. Ngayon noong 2024 kataan nga ma-accommodate and bigla nga nakaawa. So nayornos met 10 apo before gradual dati nung utibiyangkit at least kat na i-plaster ko pa lang dati para benepisyo dagiti senior citizen tayo ngay ayaten. Tiya paset, tiya panagsarita niya sangunyang panlangsod member Handilaw. Okay. Damag iti siyudad Tilawag, kadwa iti 99.5 Basam Lawag, Idol John 16 sa Tapos.